Гьанже гӀинтӀаме «Маданият» передачаялъухъ. Хъвадарухъабиги мигьлъулел ругин, лъицадай цӀунила гьаб адабият, авар шагӀиралги шинкӀулел ругин, щибундай буцӀцӀина гьаб маданият. ЦӀи хъвадарулелги рахъунел гьечӀин, хъвараб цӀалулелги лъугӀундай ккела, иргадул тӀил лъихъе кьелеб, ПатахӀов, нилъер пишацоял лъалелго гьечӀин. ГӀакъилаб шигӀрудухъ урхъун гӀин базе, гӀедегӀулаан нилъ чӀахӀиязухъе, къанагӀатаб рагӀул къимат гьабизе, данде руссунаан устарзабазухъе. Дагьаб цебегӀанцин ГӀабасиласухъ, салонцин букӀинчӀищ кочӀол гъаситухъ, Мусаги Фазуги живго Расулцин, цо нухалъищ гьенир данде руссарал? Халкъ сиясаталде буссаралдаса, тарбиялъул нухда херищ бижараб, бечелъулел курсал цӀаларалдаса, рекӀел асаразде савудай ккараб? Дини рагӀун цӀале цӀодораб сарин, цӀорой ккун хвелалде рекӀел бечелъи, къоцӀул такрар гьабе къабулаб шигӀру, къватӀибе те мискинаб рухӀдал хъарцинлъи. Гьедин хъвана аваразул шагӀир ГӀайшат Малачиевалъ. Гьелъ загьир гьабулеб буго жиндирго пишацоял камиялдалъун ккараб ракӀбухӀиги, рухӀелги, чӀахӀи-чӀахӀиял гьунаразул устарзаби аскӀоса араб мехалъ букӀинеб гӀицӀлъиялъулги, сверухъ лъугьунеб чӀобогелъиялъулги асар. ГӀолохъанай ГӀайшатица хъвараб «Рокьул матӀу» абураб тӀехь къватӀибе биччалаго, гьелъе цебе рагӀилъун мунагьал чураяй Фазу ГӀалиевалъ гьадин хъван букӀана. Анищазул цӀураб букӀиналдесе кӀудияб хьулгун, кӀудияв Аллагьасде божигун нухда яхъуней йиго магӀарулазул гӀолохъанай поэтесса ГӀайшат Малачиева. Авар гӀурул хъудиялъ ах бачарал, имам Шамилил цӀаралъ цӀаруцӀцӀинарурал, махӀачил гьунараз гьайбат гьарурал ансадерил кьурабазул гъутӀбузулъ тӀупараб жаниблъиялдасан, МахӀмудица хӀайранлъи тӀураб, ХӀамзатица гъваридги гьабураб аваразул кочӀол гъасде щибха гьелъ босун бачӀунеб бугеб? Бачахъун унареб, ахӀун щолареб рокьул щуриги, магӀарухъ гӀурдалаб туртиде магӀуги гьарщун, гӀодулеб сардил сабруги, бахъараб ахӀулъ хӀалав ХӀажимурад гӀадал бахӀарзазул яхӀалъул борхалъиги, кьурабазул квенчӀелезда кьижарал нилъер росабалъ ратулел цо-цо гӀадамазул тӀадагьаб хасияталъул суриги, херал щокъазухъе кьезе кватӀараб жиндирго квералда бугеб мунагьги, гьебщинаб асар буго гьелъ кочӀол гъасде босун бачӀунеб. ГӀайшатил кучӀдуздасан дида чӀвана цо панаяб, гьуинаб, ихдалил авалалда магӀарухъ санабахъ букӀунеб гӀадаб махӀ. Гьелъ рагӀаби ругӀа-руссун гурел, рекӀун бокӀналгун рекъезарун лъолел руго кочӀол къадалъ. Цо лъалел хӀатӀазул тӀвапиги рагӀун, тӀвегьдезе рекӀараб рекӀел хӀала кин? Яги, вихьана цо хӀаким канцеляралда, креслоялъувцин гьунив гьечӀоан, гьадин хӀалхьи гьечӀеб хӀалтӀул коронив, кагъат кванандай гьав кьаралъун вугев. Гьаб гьитӀинабго тӀехьалда гӀемерисеб бакӀ рокьул кучӀдуз ккун буго. Гьеб бичӀчӀулеб жоги буго, гӀолохъанлъи тӀегьалаго тӀирщула рекӀел асар. Цинги бачӀуна кучӀдузулъе батӀияб пикру, батӀияб философия, гӀумруялъул ургъел, дуниялалъул пашманлъи. Гьаб буго ГӀайшатил тӀоцебесеб тӀехь. РачӀа тӀоцебе бусенги тун гьаваялде бахъунеб хӀанчӀица куркьбал хьвагӀулеб куцалъул бицинчӀого телин, анищазул гӀуцӀараб букӀинаселъе кӀудияв Аллагьас лъикӀаб хъван батагиян гьарун телин, нух битӀагиян абун телин. Аваразул литератураялъул гьалагаб гӀоргун жубазе тавпикъ кьеги гьаб роцӀараб, бацӀцӀадаб мугӀрул иццалъе. Дуниялалдаго машгьурав шагӀир Расул ХӀамзатовасе «Дагестанская правда» газеталъул мухбирас гӀолохъанал хъвадарухъабазда гьоркьор бищунго хьул гьабизе бегьулев щив вугевилан гьикъидал, ГӀайшат Малачиева йиго хъвадарухъанлъиялъул унго-унгояб букӀинесеб бугей шагӀирилан абураб жаваб бахъун букӀана гьебго газеталда. Гьедин, гӀемерал батӀи-батӀиял кучӀдуз росдузул автор, лъималазе бахъулеб цого-цо бугеб «Лачен» журналалъулги, пачалихъияб телевидениялъулгун радиоялъул авар мацӀалда кьолел передачабазулги редактор ГӀайшат Малачиевалъул гӀумруялъул 60 сон тӀубаялъул хӀурматалда гьей цӀалараб Унсоколо районалъул номер 2-абилеб школалда тӀобитӀана гӀатӀидаб маданиябгун адабияталъул тадбир. Гьенир гӀахьаллъана росдал администрациялъулги, культураялъул управлениялъулги, кӀиябго школалъул мугӀалимзабигун цӀалдохъабиги, цоги-цоги гьалбалги, гӀага-божаралги. ГӀинтӀаме Ансадрица жидерго ясалъулгун гьабураб хинаб дандечӀваялдаса цо гьитӀинабго бутӀаялъухъ. Ассаламу гӀалайкум, гӀабараб школа, щивасда хӀакълъараб лъаялъул хъала. Кье нижее изну тадбир рагьизе. Дуе хилиплъичӀей тӀокӀай цӀалдохъан къадруялда хъат чӀван кӀодо гьайизе. Росдал цӀар цӀунарай Ансадерил яс, лъида харагӀичӀел дур асаразулъ, дурго росу цоял, Ансадерил халкъ, дуниялги гьабулел, динги бокьулел, рокьиги бацӀцӀадал, цӀарги цӀунулел. Умумузул гӀадат гӀодоб рехичӀей, росдал тарих кучӀдулъ ахӀулей йигей, Ансадерил тӀогьал, тӀогьолал ахал, киехун кканигин кӀочене течӀей. Мунго гӀураб росдал гӀадатгин гӀамал, сапаралъ унаго цадахъ босарай, умумузул нухги, гьезул малъиги гӀодоб рехичӀого цӀунизе лъарай. Щоларищ ракӀалде, кӀочон толебищ, сариназул гъасде мун тӀойитӀарал, лъикӀал мугӀалимал, тарбиячагӀи, Ансадерил лъимал, лъаялъул хъала. ХӀурматиял мугӀалимзаби, хириял цӀалдохъаби, тӀаде рачӀарал гьалбал, жакъасеб тадбир тӀобитӀулеб буго нилъер школалъул росдал чӀухӀи ГӀайшат Малачиевалъул гӀумруялъул санал къалъул залалде щвей кӀодоги гьабун. ГӀайшат МухӀаммадовна магӀарулазул поэтесса, прозаик, гьаюна Унсоколо росулъ магӀарулазул гӀадатаб хъизамалда. ЦӀалана ГӀайшат Малачиева Унсоколо гьоркьохъеб кӀиабилеб школалда. ЛъугӀизабуна Максим Горький цӀаралда бугеб Москваялда литературияб институт. КучӀдул хъвазе бугеб гьунар ГӀайшатил, гьалъул хъвадарухъанлъиялъул аслияб тематика хурхараб буго гӀагараб росу-ракьалда, гьелъул гӀадамазда. Гьединлъидал гьел асаразул щибаб жугьа жанисан кунчӀараб, ритӀухъаб, рекӀелъе паналъи рещтӀинабулеб буго. Гьалъул кучӀдузулъ бацӀцӀадго цӀунун батула йижараб ракьалде бугеб гӀащикъаб рокьиги, магӀарул яхӀги, къадру-къиматги, намусги, тӀадаб борчӀ-гӀадин. Гьел асаразул цояб «Дир Унсоколо» цӀализе буго Унсоколо гьоркьохъеб кӀиабилеб школалъул мугӀалим Юсупова Загьраица. Дир Унсоколо. Салам лъеги дуда, дир Унсоколо, дуниялго хӀайранаб махщалил росу. Мун тарих бечедаб, некӀсияб росу, кӀудияб жамагӀат, гӀадилаб росу. Нилъ аварагасул силсилаялъул, сонал гираниги хисичӀеб наслу. Исламалъул байрахъ хисараб соназ иман свине течӀеб талихӀаб росу. Диналде гӀарада кьвагьулел къояз, Къуръанги Аллагьги рекӀелъа инчӀел, ккураб кӀал зулмуялъ биччазабидал, бецӀунги тӀалъураб парз рехун течӀел. ХӀакъал гӀалимзаби ккун ритӀанигин, какие хилиплъичӀел кьучӀал гӀадамал, гӀакъилал умумул руссинчӀонигин, эзул нух теялда таричӀел лъимал. Гьаб эркенго цӀазе бацӀцӀадаб гьава, гьекъон къечӀвалареб къулгӀадухъа лъим, алжанул нигӀматал гьурщулел ахал, умумуз гӀитӀуца лъалъарал хурзал. Дир росдал гӀадамал, бидул гӀагарлъи, гӀагараб гъасда цӀа цӀунарай эбел, тӀекълъи лъачӀел вацал, ритӀухъал яцал, ритӀухълъи цӀуниялъ цӀарлъараб агьлу. О, дир росу цоял, цо нужер лъикӀлъи, лъида харагӀичӀеб ансадерил халкъ, дуниялги гьабулел, динги бокьулел, рокьиги бацӀцӀадал, цӀарги цӀунулел. РатӀлил формаялде гъвел букӀанигин, кӀаз кӀочараб бетӀер бегьичӀел ясал, басрияб гӀадатин щал кӀалъанигин, къвал-квер гьечӀел гурдал, лъачӀел руччаби. Баракатаб росу, дир Унсоколо, расги нечечӀого чӀухӀун абила, дир тах-шагьарги мун, дир ватӀанги мун, дуе хилиплъичӀей хасай ясги дун. КӀудияб хьулгун, кӀудияв Аллагьасде божигун, гӀумруялъул цӀияб нухде гьаб гӀагараб школалдаса яхъана магӀарул росдал гьитӀинай гӀолилай ГӀайшат. Жакъа жий нилъее ункъабилеб классалъул цӀалдохъан ГӀабдумаликова Аминатица йихьизайизе йигей. Дица байбихьараб гьаб сапаралъе суалал рекьараб кьучӀищ тӀамилеб, анищазул цӀураб букӀине селъе, кӀудияв Аллагьас киндай хъван буго. ЛъикӀ щварай, ГӀайшат, гӀагараб школалде, духъ урхъи буссунареб гӀагараб росулъе. Цо лъалел хӀатӀазул тӀвапиги рагӀун, тӀватӀезе рекӀана рекӀел хӀалакил. ГӀайшат, гӀумруялъ кинал нухлул-сухъмахъаздасан мун ячарай гьаб гӀагараб школалъул къадал тун хадуб. ЦӀакъ бокьинаан нижер цӀалдохъабазе, хӀалтӀухъабазе, тӀаде рачӀарал гьалбазе дуца бицани дурго гӀумрудул хӀакъикъат. РагӀи кьолеб буго ГӀайшат Малачиевалъе. БитӀун бицани, гӀезегӀан захӀматаб нух нахътан. Зазилги цӀураб, гъогъолги цӀураб, рохелги гӀемераб, ургъелалги гӀезегӀан мугъзада раччиз ккараб. БатӀи-батӀиял къоял рукӀана, батӀи-батӀиял сонал рукӀана. ГӀезегӀан къварилъабиги рихьана, захӀмалъабиги раччана. Дида лъул ккараб жо лъаларо, бакӀалде щун ятун. Чучулеб гъасито ккола шагӀиралде недегьго рещтӀунел кочӀол мухъал. ГӀайшат Малачиевалъул «Дунги дир кечӀги» цӀализе буго анцӀабилеб классалъул цӀалдохъан МухӀамаева ПатӀиматица. Дунги дир кечӀги. ГӀумру кьураб кечӀги каранде бачун, киналго ургъелал гьелъие гьурщула, лъимерлъун кинитӀа шигӀруги бущун, балъго тарабщинаб гьелде щурула. Эбеллъи гьарурал рекӀел асарал, диде рохел щвани, цадахъ рохула, наслабилъун рихьун рихьарал мухъал, дие икъбал ккани, кунчӀун рачӀуна. ГӀайшат Малачиева ккола тӀолго Россиялъул хъвадарухъабазул союзалъул членлъун. МустахӀикълъана Лермонтовасул цӀаралда бугеб дипломалъе, ХъахӀаб росулъа МахӀмудил цӀаралда бугеб халкъияб литературияб премиялъул лауреаталъе, Дагъистаналъул Республикаялъул маданияталъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан абураб цӀаралъе ва гьедин цойгидалги тӀадегӀанал батӀи-батӀиял шапакъатазе. РакӀалда щвеязул цӀадухъги хинлъун, гӀумрудул санал дуца тӀамизе рокьун, сайигъат гьабулеб буго, ГӀайшат Малачиева, цӀалдохъабаз дуе берцинаб кьурди. Къабул гьабе. АнцӀабилеб классалъул цӀалдохъан МаламухӀамадова ФатӀимат. Берцинай ялагьани, берцинаб сурат кьола. Сурарав чи ваккани, сурукълъи цебе ккола. ХӀакъикъат бахчуларо, чи ватӀа гьавуларо. Бугеб хӀалалъ матӀуялъ битӀараб жаваб кьола. Гьумер бихьулеб матӀу, ритӀухълъи лъалеб тӀину, лъицаяли ургъараб, ришват лъачӀев диванчи. Ургъизе заман щвана, ракӀал рихьулеб матӀу, гьезул хъублъи, рацӀцӀалъи цӀоролъ гӀадин тӀатине. ГӀайшат Малачиевалъул «Рагъул харбал рагӀун» абураб кечӀ цӀализе буго анлъабилеб классалъул цӀалдохъан ХӀажиева ПатӀиматица. «Рагъул харбал рагӀун». МагӀна гьечӀеб кьвагьи, гӀилла гьечӀеб кьал. Кьоге дихъе чӀвазе чӀегӀераб тастар, талихӀалъ мугъ балеб балагьаб питна. РетӀилан кьоге кьер гъвараб горде. Кьоге дихъе чӀвазе чӀегӀераб тастар, тӀацураб зобгӀанги баччизе бакӀаб. РетӀилан кьоге кьер гъвараб горде, кьотӀураб нух гьадин хиял хутӀулеб. Дуниял бигъанагӀан, гъугъаданагӀан, гъаримаб рекӀеда бакӀаб гьаб ургъел. Гьудул гьечӀей гьечӀо, вац гьечӀей гьечӀо, бачӀун чӀегӀераб къо тӀасейищ унеб? Рагъул харбал рагӀун гӀодула ургъел. ГӀадан каме гӀадаб балагь щиб бугеб? Питнадул ахиралъ рохелищ кьолеб? Кьалул харителалъ гӀалам бецани. ГӀайшат Муачиева, «Сонарик». МаркӀачӀулъ чирахъ свана, садикалда бецӀлъана, цӀа бакунан сардури, сасдулъин бокьи ярана. Ясли-садалъул ада квер квашун цере къана, фонарик бакунгӀаги, канлъи гьабизе ана. Лъимал рокъой рачани, баба, дада рачӀана. РецӀел хьитал рецӀине гьитӀичал гӀедегӀана. Баба, саки адаца ниж хӀинкъизе риччачӀо, къурщица тӀанчӀигӀалин къол бан данде рачана. Чан цӀакъаб магьуха гьел бицараб ниж руссине. Сонарикги бакун ккун кваназе ракӀарана. Сонарик гӀаги щибан шамай ада елъана, расги елъугелан расин цевегӀан къана. МукӀукьиги къецӀиги килищ битӀун кӀалъана. Доб сониб чирахъ ккола, гьадаб сонарик ккола. ГӀайшат Малачиева, «ТӀадегӀанал дир гӀурул». ГӀаздал щал бадиб цӀарал, сорол гурдал ретӀарал, тӀадегӀанал дир мугӀрул, магӀарул ясал гӀадал. ХъахӀаб ратӀлилъ къачӀарай бахӀарай цее чӀола, хъахӀаб буртина, тӀагъур бахӀарасда пархуна. Хабалугун, чухъагун лъудухъабин ккола, годекӀанил кӀусарал кӀудабилъун рихьула. ХъахӀаб тӀегъилъ гӀунарав гӀадан ватилин тола, гъалараб буртинадулъ херав цеве вачӀуна. Квас гьамизе кӀусарай кӀодо гӀадин йихьила, мекъида ккун дургъулел вавул гӀадин ратила. Гьел сипатал гьаризе суратчи лъикӀанищ дир, берда бихьулеб хвезе кверда махщел анищ дир. РагӀи кьолеб буго Унсоколо гьоркьохъеб кӀиабилеб школалъул тарбия кьеялъул рахъалъ заместитель МухӀаммад Бадиевичасе. Ассаламу гӀалайкум, хириял мугӀалимзаби, тӀадегӀан рагъ. ГӀурус мацӀалда цо гьадинаб аби буго: «Героями не рождаются, героями становятся». Амма поэтазда, цогидал творчествоялъ хурхарал гӀадамазда дица абилаан: «Поэтами не становятся, поэтами рождаются». Гьаб дица бачараб мисал бачана ГӀайшат Малачиевалда хурхун. ГӀайшатил гьитӀинаб мехалдаса байбихьун букӀана шагӀиралъул махщел. Гьединаб махщел гӀемерисезул букӀунаро, кигӀан гӀакъилав вугониги. ТӀабигӀат барахщун гьечӀо дуе гьадинаб махщел, пагьму кьолеб мехалда. Дир эмен школалда авар мацӀалъул мугӀалим вукӀана, гьес ГӀайшатиеги дарсал кьолаан. Инсуца бицунаан, ГӀайшатица жиндихъе цӀализе кьолаанила гьитӀинаб мехалъ кӀодо хъварал кучӀдул. ГӀайшатил кучӀдузулъ буго пасихӀлъи, гьанарлъи ва гъваридаб магӀна. Гьелъул буго цӀакъ бечедаб рахьдал мацӀ. Аслияб магӀна буго ватӀан бокьи, берцинаб ва лъикӀаб гӀадамазул тӀабигӀат-гӀамал бокьи. Гьедин ГӀайшатица хъварал рагӀаби руго Унсоколо районалъул гимн ва жиндирго Унсоколо росу ва ансамблил устарзаби кӀодо гьарун хъварал кучӀдул. Ансамблил устарзабаз гӀадин, дуцаги, ГӀайшат, машгьур гьабуна Унсоколо росу ва Унсоколо район. ИчӀанчӀваялъул устарзабаз цӀулал хӀехьалъул бутӀа берцинал накъищал рахъун ичӀанчӀван къачӀала. Дуцаги гьадингоял рагӀаби данде гьарун, рекъезарун, магӀнаялда ургъула кучӀдул. Гьеб буго рухӀияб бечелъи, гьеб киданиги толаро. Гьеб гӀасрабалъ гӀаламалъ цоцахъе кьолеб букӀуна. Гьеб буго нилъеца бачӀунеб гӀелалъе кьолеб бечелъи. Гьезда умумузул тарихги, адабиятги, берцинаб тӀабигӀатги кӀочон течӀого рукӀин. Философ Декартица абуна гьадинал рагӀаби: «ЛъикӀал тӀахьал цӀали ругила цере рукӀарал бищун лъикӀал гӀадамалгун, гӀакъилал гӀадамалгун гаргади». Гьедин, мунгун гаргадизе руго хадур рачӀунел гӀелал чанго нусго соназ. ГӀайшатица заманалда ва сахлъиялда барахщи ккего гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб буго нилъер магӀарул мацӀ, рахьдал мацӀ цӀунизе ва кӀочон течӀого букӀине. Дицаги дуе гьарула, ГӀайшат, щулияб сахлъи, халатаб гӀумру ва дур творчествоялда чӀахӀиял бергьенлъаби. Дур поэзия дагьаги цӀиял кӀунчӀица бечед гьабеги. Гьанже цо кӀиго дуца хъварал кочӀол мухъал цӀализе бокьун буго. ГӀишкъу манашайин абураб тӀехь. НекӀсияб гӀанса. ГӀонсода сусарал меседил куназ нусил сонал руго нахъе ахӀулел, гӀарцул чӀва кьурарал гьелъул накъишаз къанщарал умумул руго цӀехолел. Берцинлъи холареб хераб гӀансида соналги ранагӀан гӀумру буго чӀун, хасаб расем тараб гьелъул мугъалда доб заманаялъул назму буго хъван. ТӀар хутӀичӀев устар свараб гӀасрудал гӀадан вукӀараблъи кӀоченчӀеб гӀанса, гьесул махщелалъе хилиплъичӀого, гӀансадерил тарих борхараб гӀанса. ГӀанса веказулаб квердул басмаялъ ирсалъе урхъараб устарасул тӀехь, росдае батараб чӀухӀараб мугьру, меседил рагӀабаз бицараб къиса. Гьаб рухӀияб, гьаб нахъ тараб тӀухьдул лукӀ, кучӀдул лукӀ, гьеб кидаго нахъ хутӀула. Гьелъие дуе тавфикъ кьеги, сахлъи кьеги, гьавил данде бихьинабиги. ХӀеренаб гьурмази цӀад тӀадижули, бижила гъайрокьи гьудул дур рекӀел. ХӀеренаб гьурмази цӀад тӀадижули, бижила гъайрокьи гьудул дур рекӀел. БакӀараб шагьаранази цӀадуй щучили, щучила гъайрукьун дир щирабазе. БакӀараб шагьаранази цӀадуй щучили, щучила гъайрукьун дир щирабазе. Дуде бугеб хӀасрат бащунги букӀун, щияца мунги ун хутӀила гъайру. Дуде бугеб хӀасрат бащунги букӀун, щияца мунги ун хутӀила гъайру. БачӀарабщинаб кечӀ карабдаги ккун, кӀиабилеб школалъул киналниген хӀалтӀухъабазул, щибаб цӀалдохъанасул рахъалдасан цойги нухалъ баркула дур гӀумруялъул санал къалъул завалалде щвей. Ниж чӀухӀарал ва рохарал руго жакъасеб байрамалда дур рохел бикьизе щвеялдаса. Гьаб гӀагараб, мун цӀалараб школалъул тарихалда нижер щивасул рекӀелъ дуца нидегьго хъвантана жакъа талихӀаб лахӀзаталъул мухъал. Гьел рукӀина гьанир цӀалулезе, хӀалтӀулезе, гьоболлъухъе щваравщинасул пикрабалъ даим гвангъулеб гугьарлъун. Мун нижер щивасе къадру-къимат тӀокӀай, махщел камилай, калам пасихӀай, гӀамал тӀокӀай, гӀун бачӀунеб гӀелалъе мисал йиго. Дур шигӀрабазул ралъдалъ эркенго гъварилъуде лъедизе бугеб гьунаралъ бокьараб цӀалдолесул ракӀ паналъизабула. Баркала. ГӀайшат Малачиева ккола «Дир Унсо Кколо» абураб гимналъулги автор. Жиндир щибаб жугьа нилъер щивасул рекӀелъ тӀиналдаса ахӀулеб, ахӀизе бокьун буго щуабилеб классалъул цӀалдохъабаз. КӀиабилеб школалъул нухмалъулев ГӀалиев АхӀмад ГъазимухӀамадовичасе. Дида гьаниб школалда, дун тӀоцебе хӀалтӀичӀеб мехалъ школалда ятана цӀалулев. Дида гьалъ кечӀ хъвалел гьармагъалъе цо гьармукъала цо кечӀ хъвайин абун, гьалъе кечӀ хъвана, цо къи хъвамус мачӀан хӀачил хӀал. Творчество хӀал бицун гьаниб махщел чагӀи бицине тано, гьанже дие бокьун нужее бицине, нижер чӀухӀи кӀудияб буго. Гьай нижер цӀалдохъан йиго, гьай нижер яс йиго. Нужеда рихьулищ сверухъ ясаб бицине яс? Гъол кинабго нижер руго. Гьал бицинебщинал нижер руго. Нужеда нижеги бихьила, гьаб нужеда гьаниб бихьараб тӀаде цо тӀаса йитараб рахараб мехалда, гьезулгоги гьунар, цоги столалдахъа ручӀараб мехалда. Нужее киназего баркала. ГӀайшат, нижеда гьеб дур творчество кӀочараб мехги букӀинчӀо. Дуеги гьарула хал творчестволъе гӀураб заман банахъ гьарул дуе сахлъи, 100 свалил гӀумру тӀад. Нужееги киназего баркала. Ниж кидаго хӀадур руго тӀаде рачӀарал къабул гьаризе. Нижер кидаго абула цо хъизамалъул чагӀи гӀадин рукӀун. Баркала киназего. КечӀ бижулеб гӀужалда. Дир юцӀцӀун чӀеялда дагӀба батула, бахчараб балъголъи цӀунун йигелъун. ГьечӀеб гӀайиб сунтӀун суал баккула, гӀиллаго щвечӀого барщун чӀарайлъун. Гьеб гурищ бетӀералъ тӀолго масъала? Гьаб дица тӀех гӀадин хенолеб завал, яги черх гьаниб тун, рухӀ рикӀкӀаде ун, рекӀел хӀеж борхулеб хирияб лахӀзат. ГӀемер кӀалъачӀолъи чӀухӀи батани, гӀадада гаргаде гӀакълудай ккола, гӀенеккун чӀеялда тӀирщулин пикру, гьелъул кьибилалда бижулин шигӀру. Гьелъин хъвазе щолеб рагӀи щвечӀони, хъвагӀадулеб гьобо, гьадабго бетӀер, гьабил къолониса мугьги тӀагӀараб, гьелъул щокъроб бугӀа ролъги лъугӀараб, лъугьинчӀеб рагӀиги лъехараб гьобо, лъадал чвахигицин гӀадада хвараб, гӀентӀеру киниги ракӀги кӀетӀолеб, тӀагӀам бахъун цого бакъанги хъвалеб. ТалихӀ кьеял чагӀи, чини цӀердагӀан, дир саслъун чӀеялда чӀимих речӀчӀуге, чанаса пикраби тӀадруссине те, тӀалъичӀел бугьтанал диде гьурщуге. Эбелалъе магӀу бокьулароан. ГӀодулеб щай зонохъ дир загӀипаб ракӀ? Долъий чӀегӀер базе бегьулароан, мукъулеб щай дие балагьазул кӀаз? ЯхӀ бакӀарулаго хӀал дагьлъарай дир, гьаб магӀу къулчӀизе къуват кье, Аллагь. Къулгьу-алхӀамалде регӀун течӀого, иман мукъсанаб къо биччаге, Аллагь. Хун аразул рухӀал хӀинкъи гурони, чӀегӀер ретӀунилан тӀадвуссарав щив, хириялщиназе гӀазаб кьей гуреб, ракь хачан гӀодунан нахъе кьурав щив? Щивасда тӀад лъураб сапаралдаса нахъе чи ахӀизе хӀал кӀвараб лъида, нилъго дозда хадур унеб нухдаса рахчизе рес ургъун бахъараб лъица? ГӀадатазе цӀикӀкӀун къулулел рукӀун, диналъул ахӀкамал хӀачӀого толел, чӀобогояб рагӀухъ гӀин балел рукӀун, гӀелмуялъ малъулеб гӀодобе балел. ГӀадамаз абилеб рагӀукьа хӀинкъун, хӀал кӀолес малъулеб малъи гьабичӀел, чӀухӀухъабазул гъвел гъугъалилан ккун, кири хвараб нухда хутӀун кантӀичӀел. Канаб кье, БетӀергьан, лъаялъул чирахъ, битӀараб босизе, тӀекъаб рехизе, риччаге борхизе жагьлудал байрахъ, ахир ниж къосунеб нухда хьвадизе. Те, вацал, гьаб дагӀба-къец, те, вацал, кӀудияб къец, къай, гӀадамал, гьаб дагӀба, гӀемерал мунагьазул магьал рорхун ратилин. БухӀи кинабго жахӀда, жанибго гъанкъи хӀасад, хӀисаб гӀунтӀараб мехалъ балагь ахӀулеб бугин. Къосунге, ясал, яцал, къватӀисан талихӀ щвелин, чияр пачалихъаца нилъее алжан баларин. Лъухье ццидалал накӀкӀал, рукӀкӀарал къасдазулъа, рацӀцӀе гъизарал цӀурдул, кьерхарал беразулъа. КантӀи щвараб ракӀалъе кӀудияб икъбал кколин, иманалъе гурони исламалда бакӀ гьечӀин, инсаниятго чӀвазе гъоркьчӀел хӀадурун бугин, дуниялго цӀерцӀине цӀаял ракулел ругин. Те, вацал, кӀудияб къец, къай, гӀадамал, гьаб дагӀба, лъимадул хӀакъги борцун, гӀодоцинабе гъавгъа, эбелги тӀаде къулун, хвезе гьабуге наслу, наслабазда ракӀ гурхӀун, барахще умумузда. Хириял дир ацӀцӀал, дир росуцал, дир мугӀалимзаби, дир вацал, яцал, гӀагаралъи, пишацоял, ишцал, нилъеца гьабулеб жо буго цо хӀалтӀи, цо мурад буго нилъер, хадусеб гӀел, цай лъикӀ рахъалъ рачин, нилъер къвар хӀалалъ, нилъер Аллагьас тӀад лъураб хӀалалъ лъикӀ рахъалъ цай. Гьел нилъер кирилъун хъван батаги, гьелъие нилъер къуват кьеги, икъбал кьеги. ЛъикӀ гьабизе жеги, лъикӀ гьабизе гьай. Гъоркьиса нижаниги рачӀун, ниж цӀакъ кӀодо гьарун рукӀана, нечезарун рукӀана, дица цадахъ гьалмагълъиги букӀана, жоги букӀана, гьез кидаго бицине бицун, нужер гьунаралъулги, авар театралда хӀалтӀулесеб лъикӀ ахӀанил лъималинги абун рохунги рукӀана гьел, гьеб кинабго букӀана, гьелъухъ нужее кидаго даим баркала. Культураялъул рукӀа, кинал рукӀа дида аскӀор чӀарал, дир эбелалъ гьаричӀел вацалги яцал. Гьединаб адаб нужеца дие квер чӀвайгун кидаго, мунугъ чӀвайги гьуна, гьадин аскӀор рукӀан кидаго. Дун нужее налъго вайго. Унго-унголъун, набагӀат цебе абулеб гуро, кидаго абулеб. Дица гьарун букӀана, цо кӀиго-лъабго лъимер хӀадури, гъоб ккел цӀализе, цо нижер телевидениелъ рахъизе, но тӀоцебесеб школадаги, кӀиабилеб школадаги гъоданго. Нужеца лъун тӀубараб юбилей гьабун. Нужедаса Аллагь разилъаги. Нужее кидаго лъикӀабщинабиз тавфикъ кьеги. Нужер хварабщин заманги нужее кирилъун хъван батаги. ТӀасалъугьа дун сабаблъун нужее ккараб гӀакъуба-захӀматалъухъ къварилъи, гьалдаса кӀуди къварилъиги захӀмалъиги нужер тӀад бачӀунге. Кидаго рохун таги, хабар лъикӀ рагьаги. ГӀайшатги дунги цо кабинеталда чанго соналъ бана, чанго сон жеца бана. Дида ракӀалда ккола, гьадинаб ракьалда МахӀачги, мунагьал чураяв нилъер баракатчияв имам Шамилги гӀадал рижарал ракьалда гьарулел ратила ГӀайшат гӀадал руччаби. Дица поэт хӀисабалда абиларо, поэт хӀисабалда лъие къимат кьолеб даражалда дун гьечӀо, дун йиго гӀадатияв журналист. ГӀадан хӀисабалда иман цӀикӀкӀарай, яхӀ щулияй, къадру цӀикӀкӀарай, сабурай. ГӀайшатил асаразулъ дида цӀалараб бихьана дипломатияги, гьудуллъиги, гьалмагълъиги, ватӀаналъе рокьиги, кӀудияб гӀумрудул философияги. Дир ракӀалда ккола, гӀадан лъала, цо гӀемераб нухдаги лъала гӀадан, цо лъикӀаб квешаб ккараб мехалъги лъала. гӀадан. ЛъикӀалъи ккана, квешалъи ккана, нухтӀаги ккана. Дида ракӀалда ккола гьадинай магӀна гъваридай, сабурай, дица гьалу, ГӀайша, дуца цоцинго бухуларищилан, цоцин бухуна дидаго, гьадинай сабурай, магӀна кӀудияй, гъваридай, гӀадамалъ ккуни гъодинал асарал хъваларо. Баркала нужее, ансадерил ракьалъе гьадинай яс ани йижаралъухъ, баркала ай кӀодо гьаюралъухъ. Ниж цоги нухлъани рачӀизе руго, гьалдалъун тезе гьечӀо, нужер ракӀалда буго щвеги гьабизе. Иншаллагьу рахӀман, Аллагьас гӀажалат сабур кьуни, айги нужеца, айгиха нилъеца. Аллагьас нужер гьаб баракатаб ракьалъа баракатал ясал рижаги, баракатал васал рижаги, гьал берцинал лъимазе гьадигӀан берцинго магӀарул мацӀ бицаралъухъ баркала. Валлагь, дун хӀайранлъун хутӀана мугӀалимзабаз, дица абула, лъабго чи вугин боржел абузе бегьулеб: полицияги, врачалги, диналъул чагӀиги, учительзабиги. Баркала, учительзаби, нижее, нуж гьечӀони гьадинаб берцинлъи лъугьунаро. Баркала. Аллагь разилъаги нужедаса, ГӀайшат, кӀодо гьаюралъухъ. Гьадинаб берцинаб тадбир гӀуцӀаралъухъ баркала, баракат росдаса унгеги. Нужеда рагӀана аваразул шагӀир ГӀайшат Малачиевалъулгун гьей цӀалараб Онсоколо росдал номер 2-абилеб школалда гьелъул 60 сон тӀубаялъул хӀурматалда тӀобитӀараб тадбиралъул цо бутӀа. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ, хӀурматиял.